In festa Sancti Bartolomei Apostoli Salvete sum Nelson Medina ordinis predicatorum Ec lexio Sancti Evangelii secundum Ioannem In illo tempore invenit Philippus Nathanael et dicit ei Quam scripsit Moises in lege et profete invenimus Iesum filium Iosef a Nazareth et dixi dei Nathanael, a Nazareth potest aliquid boni esse? Dici dei Filippus, veni et vidi. Vidit Iesus Nathanael veniente matse et dicit de eo, ecce vere Israelita, in quo dolus non est. Dicit ei Nathanael, unde menosti? Respondit Iesus et dixit ei, per te Philippus vocaret cum eses sub ficu vidite respondi de Nathanael Rabbi tu es filius Dei tu rex es Israel respondi de et dixit Dei quia dixit tibi vidite sub ficu credis maiora is videbis et dixit Dei Amen, amen, dico vobis, videbitis celum apertum, ed angelos Dei descendentes et descendentes suprafilium hominis. Verbum Domini. En aquel tiempo, Felipe encuentra a Natanael y le dice, Aquel de quien escribieron Moisés en la ley y los profetas lo hemos encontrado, Jesús, hijo de José de Nazaret. Natanael le replicó, de Nazaret puede salir algo bueno. Felipe le contestó, ven y verás. Vio Jesús que se acercaba a Natanael y dijo de él, ahí tenéis a un israelita de verdad en quien no hay engaño. Natanael le contesta, ¿de qué me conoces? Jesús le responde, antes de que Felipe te llamara, cuando estabas debajo de la higuera te vi. Natanael respondió, Rabí, tú eres el Hijo de Dios, tú eres el Rey de Israel. Jesús le contestó, por haberte dicho que te vi debajo de la higuera, crees, has de ver cosas mayores. Y le añadió, yo os aseguro, veréis el cielo abierto y a los ángeles de Dios subir y bajar sobre el Hijo del Hombre. Palabra del Señor. Χεουρίς και η Φίλιππος τον Ναθαναήλ, καί λέγε γι' αυτό. Χον έγραψεν Μωυσές εν τον νόμο, καί χοί προφέταοι, χεουρέκαμεν, γεσούν χουιόν του Ιωσέφ, τον από Νατσαρέτ. Καί είπεν αυτό Ναθαναήλ, «Εγ Νατσαρέτ δύνα γαθόν έιναι» λέγε γι' αυτό ο Φίλιππος, «Έρχου καί είδε». Είδεν ο Ιησούς τον Ναθάναελ ερχόμενον προς αυτόν, καί λέγει περί αυτού, «Είδε αλεθός Ισραηλίτες, εν χωδόλος ουκέστην». Λέγει <είδε> αυτό Ναθάναελ, «Πόθεν με εγγυνώσκεις». <είδε> Απεκρίθε Ιησούς καί είπεν αυτό, «Προ του σε φιλιππον φωνέσαι, όντα χυποτένσικεν ειδόνσε». Απεκρίθε αυτό Ναθάναελ, «Πόθεν Ραβί, σου έι, ο του Θεού, σου βασιλέου έι του Ισραήλ. Απεκρίθη ιησους και είπε να ούτω, ότι ειπών σου, ότι ειδών σε χυποκάτω τεσικέ, πιστεύω ει, τούτων όψε, και λέγε για ούτω, αμέν, αμέν, λέγω χυμήν, όψε θε των ουρανών ανεογότα, kai tus angelus tu theu anavainontas kai katavainontas epi ton huion tu anthropou ho tu kyriou dominus vobiscum benedicat vos omnipotens deus pater et filius et spiritus sanctus amen laudetur iesus christus